Nitwa Nelisi Saitonde. Navutse le 27 mars 2003. Abavyeyi wanje novuga ko mfise umwe ni Shimini Mediatrice. Kubera nyene novuga ni mfise umwe. Namba miri novuga gute. Iya mbere natanguye kugira inamba mu munsi wa mbere mbura abo nita abavyeyi banje b'amaraso. Umunsi wa mbere ndababura no munsi wa mbere numvise mbuze ikintu kinini cyane mu buzima bwanje. Aho novuga ko niho nagize intamba mikomeye cyane muri life yanje. Na namba binagize. Bon, jaze kuvuga ubuzima ndakunda ibintu byinshi. Ubwa mbere nubu ndakunda muziki, ndakunda mama. Ariho n'abantu bavuga nkunda cyane bari très important mu buzima bwanje. Ndashaka kuvuga famille niyo nkurura, ndabakunda cyane gose. Nkavuga famille Gahungu Simo, Imana ibahezagiye cyane. Ndabakunda baramfashije ikintu gikomeye, baramfasha n'ubu baracamfasha ikintu gikomeye mu buzima bwanje gose. Ego. Je ni vie privée. Muzima. Danka umuntu azana umuntu ari hypocrite. Ego. Nje ngiye kubandanya amashuri yanje, hariho ivyo nshaka kuzokora. Ego numva no bandanya university. Akajambo kanyuma nuko noshimira abantu bose bamfashije nkiri muto mu mashuri yanje, mu bibero yanje, nuko nubatucika intege. Babandanya bamfata mu mugongo bakanshigikira mu byo nzoba ndimwo byose. Ego ko ndacari muto ndacabandanya ubuzima bwanje. Merci beaucoup.